Það var allt vitlaust í brekkusöngnum maður. Árni var að taka þykka bara rokkið alveg á milljón maður og svo hættir hann að spila í miðju laginu og Arnarklón sem hangir á gítarnum tók sóló. Pælt í þessu maður. Og eftir sjóið sagði hann var ekki nógu góður stemmari og fór bara öskra djamm, allir skítrættir, djamm! JAMM! Ring, stærsti vinahópurinn í eigum. Sko, ég logandi hættur. En ég verð að djama. Ég ætla að fara að djama. JAMM!